Princ, bijelom konju, zelenom. Jeste bitches, dobrodošli u Eclipse Old School Entry 37 i danas napokon igramo! Ja i Šime. Danas ja i Šime napokon igramo. Zajedno. Pa normalno da igramo zajedno, zašto mene zaboraviš? Koji si ti konj bolesni? Ti očekuješ da se ja joinam u tvoj party? Ljudi, sa nama je Šime HD. Također, ja sam zaboravio na tebe, brate moj, izvini, ako da nisam s tobom, ti kao da nisam, kao da ne igramo together. Jel' tako? Sve mi se čini da ima malo ljudi u me. Oj, kren partiju. Evo, pinuj sam. Alo, 7 igrača. Gdje si moje srce? Ja i ti smo srca do dva srca. Mi smo dušovi. Boga, nije mi sad bagalo. Nije bitno, ljudi. Mi smo dušovi. Evo se vraćam. Znači, zarazio sam se bio previše s Dead Frontierom, pa nismo imao vremena igrati. Ali evo, sad malo odrazio sam se. Pa da, malo se odrazio, čovjek postao atletičar pa se dobro odrazuje. To ti skok udalji te stike, razumiješ? Kako možeš pričat takve gluposti? Nemoj da ti ljudi čuju. Reća viđaj lažova. S tim se čini da ćemo otrastat launcher. Sad. Ne vidim častove. Bogu je. Evo ja. Pa nisam niš pokupio, nisam niš pokupio. Ja sam ja 3 Stone Sworda. Evo neki će me lik sapant. Kako si uspio ne vidiš čestove? Ma šalim se. Ajdu moj kurat blesavi. Al kill aura lik ima. Jes poginuo? Nisam, pa nema čovjek s čim tu ući. Gdje si ti da ti ja bacim jedan Stone Sword? Evo me dolo sišao. Tu ima čestova. Često. Gdje čestovi? Evo ga čest. Eto i dvojica, ne jebote čest. Da me vidiš di sam. Ne vidim, gdje si? Što onda govoriš? A tu si. Ha, vid Miki, a ja dobio ću uku. Super da s mojim čukenderom. Evo ti ima vamo, hej. Luga, drž ga, a nemoj da tuta. Jes ba, pogino, jes ba, evo i ovaj. A u šta smo jaki bl. Zašto ti uz oba 2 kila nisi mi dao jedan, bar da imam ja jedan, pa ne odmah svako po 1 kilo, onda bilo fair, ovak si ti uz oba 2 kila, se ja nemam ni 1 kilo. Ne budeš ljud. A, ode van, teća, a, gotovo, vidi, sam tužan sam. Ajmo mi naći čat, tužan sam. Ima lovišta. Idem, lamo zid, ali još gdje, drvo, ti sine na food, de, halo, moram naći neki armor, nema biti budala. Pa de? Evo ovdje, čest. Evo pad, slobodni pad. Jebo majku, što mi napravi? Jebo majku. Zašto ja kupim ove glupe iteme? Pola ih već imam. Tu sam vidio čest, neđe gore. Kako da skočim gor? Imam za tebe boots. Kako su vam metli taj čest, ja ne mogu dogor doći. Evo ti boots. Pa jebem ti. Kako si čest tamo? Pa je, ne mogu doći do njeg, vidi. Bož Ma budala. šta ne možeš? Ej, možemo craftat, mač, to mi ki, evo sharpness 1. Jebovate što smo jokjema na početku sharpness. Da se badma ovaj enchantam. Ništa ljudi, ovo je win, kao što već znate, ovoga, ne moram ni govorit dalje. To su mi pobjedili. Eno lika! Gdje? Eto iza tebe, pored tebe, lijevo, iza tebe. Ba te sasićete lopatom, prekin. Troll. Evo ga dvojica! O, što me bacio, jebo ga konj! Ništa ljudi, ovo je win. Hoš helpati. Srce i po, ne mogu se ja PvP-ati. Ja poginu. Ja sam rekao da ćemo mi pobjediti. Kurat. Evo nas ljudi u ovoj partiji.
Sad ćemo opet izvučiti. Izvučimo opet. Aha. Pa normalno mi igramo sam da izgubimo, nije uopće bitno, sam da igramo. Stone sword. Koljaža odmah na početku, odmah na početku klat, ubio jednom. Ub drugog, banana, drž ove Dream Pink. Kurva. Nije svala ništa. Jer ja sam baš showards. Nema, imam samo sam pokupio Stone Sword. I haj gore uz one stepence, ja sam otišao popao su stepenci skrenuo desno. Kad sam skrenuo desno nema više čestova zato što je neko pokupio čestove je boga. Češ desno, halo? Šut, ne pitaj me, spasio me lik. Evo dole lik. Evo jedan mrtav. Mrtav si Mango, kako sam dobar ovu partiju, ljudi moji. Daj te na krati, nama nemoj. Dođi vam da dadnem. Hajmo popet se gore. Hajde, popet se gore. A nema armora ih. Nemam ništa. Hajmo vam. Ali nije bitno, bitno da smo mi njih pobli, safatali, sapnuli. Otrgali, ubli boga u njima. Eno dole lika ima dosta. Evo ti vam Stone Sword. Eno dvojica. Gdje su? Eno dole. Čekaj, šuljam se, ne vide me. Eto i ne vide. Ne vide me kurat, bježi! Majko moja! Sam bjež ćemo ako treba da deadmatcha. Ma do! A gdje da ja nađem? Bježiš. Ne znam jel bježim, trčim. Hajmo se razapet, hajmo gore na mid. Aha, idu za mnom! Jebot kolač, te pust me, te ajde! Ja idem na mid. Ano vidio sam ih i za tebe sad došli. Nemoj reći. Kad skopneš na mid idi desno, ja sam se zaštekao ovdje, pokušat ću i prikuriti. Ne vidim te. Na mid desno, a ne ulaza. A da te gdje desno. Aha, jebem ti mater. Jebem ti bog. Čekaj ti mene, da umremo zajedno. Evo ja sam im iza leđa. Kak mrzim idiote uporne. Naporne, izbodene šarafcigerom. Majke. Evo iza njih. Bježu pičku matarnu. Ajma posjercita, mrtav sam. Jebem ti boga opet! Još jednoj na ovoj partiji, opet ćemo poginit kao i zadnje dvije. Pa nam smo umrli. Idemo odmah iza nas ovdje, samo idemo na čast. Ma idem na mid, probat pokup šta mogu. Ja zabarim da sam... Hala, pokupio, sve i svašta, sam sikiru. Ajde vam iza. Zašto sam prokletija? A imaš pol srca, tu učeš lika. Prokleta! A, evo tim! Lag. Ubili smo ih. Ubit ću Kendaru! Aj vam ima lik. Imam Iron X! Evo taj Iron X. Aj vam dva lika, gdje dođi? Evo taj, ne mogu ja, nemoj bježi, nisam full HP. Volite kurac, nije on. Da evo te ovaj Iron Sword, Iron X, ja imam Stone Sword. Rose, mrzim ih. Mrtav. Normalno, mrtav, pobjed, ubili smo ga. Šta da držim? Eto. To srećo moja. Ajme mi vam, ima puno čestova, ima puno ljudi, 100%, ima kada vam. Ima, Šime, 25 blokova davde ima čovjek. Čovjek, čak da ja vidim, imam ja ovaj. 34 bloka od mene, neki crazy jeremi. Našao sam hrane. 15 blokova, neki miglote. Aj, za mene neko! Pomagaj! Ej, konje! Bog te jebo! Rekao bi da ćemo izgubit, ali... Ciniti se, brat. Squid nikad ne gubi. Zašto sam ja dobio ispred sebe jebeni? Kak se to, crafting table. Si dobio chest, ja dobijem ovo govno. Ne, ja sam dobio ništa ispred sebe, ali moram trčat na neki chest. Ništa, idem odmah iza. Ja odmah iza. A, neko me udario! Gdje si ti si rekao da odi iza? Aha, evo. A, bog te što me lik baci. Mi smo Squid, idemo da minamo sa Squid.
to, pokupio sam chest plate, chest. Plate. A što nisi pokupio, što nisi pokupio, Chest, šta na plate? Evo imam s čim stuđi. A jebem bogomajko, nema ništa. Jebo majko, šta sam često otvorio sam nekakve jabuke, dobijam, neš! A hoći, sine, hoći. Sine, sve sam pokupio, sve što mi triba, sam pokupio, ti chest plate. Daj, šta na dvojice, bjež! Diš? Bjež, a idu! Nemoj me utope, daj, pust me, vidi. A možemo i ubiti. Možemo i ubiti, oni su sami, svako igra za sebe. Jel vidiš? Jel vidiš? Pa ljudi, nemojte se kač sa nama, vidite šta će biti ovak. Mrtav leš, opet mrtav leš, sve mrtvo. Često. Lipe stvari našo, lipe, stvarno boga. Baš pravo lipe. Ja imam za tebe wooden sword ako ti tri treba. Ne triba meni wooden. Squid nikad ne gubi. Evo neko me ganja iz leđa jebot. Šina, ja mislim da ću umrti, stari. Ne, bjež sam. Što je ovaj skeletal neki lik? A jebem ti Boga Isusa mrtvog apostola Korinčana. Znaš koji sam? Ba ne znam koji skit. Axeman. Axeman. Jo, Axeman. Ajde, mene još ovo carlo. Ja zaboravio trčati. Ja vidiš koliko dugo sat i po vremena. Ja sam uspio pokupljati iteme. Al me lik udara! Ne moš me jebat da me lik tak može udara. Laptop mi počeo bagati još koliko snimam. Bježi. Gle ovo, ne vjerujem. Znači ispadem iz 50 FPS na 15. Na 5. Imam tu fishing rod, ali ja taj fishing rod ne znam koristiti. Gdje si ti? Samo sam pravo otišao, aha, ne znam koliko, znam gdje sam šta sam. Gdje si nesto? Otišao kupiti, znaš šta vam ima čestova, bolupte. Gdje si ti? Gdje sam otišao tamo u goru u ševru nekako. Aha. Ima čestova pun kurica. Sišao sam oko one, ne znam, oko one planine neke do... Imam Iron X, aj bar nešto. Ja skočio sa 6000 planina. Aj, nemam Regina, fale mi 4 srcata. Imam ja ovoga, rune. Pa gdje si runa? A doći do mene. Hoj dat moj oči vide. Hoj bo. Gdje osjećam se pederski kada pričam s tobom. Evo našla sam ja za tebe da stavite na metar. Meni treba chest plate. Znate, sad te vidim. A to si ti, haj gore. Stan da pobacam ja da tebe ja i tebe pobacam. Pa imam ja. Evo treba rane. Ne možeš ti bez mene ništa. Evo ti rane. Gdje koji ćem? Daj mi. Te je potu. Pa daj mi ranu. Pa bacio sam ti. Ovaj. Aha. Hajno ba. Hajmo na supply. Evo malo to ti ustavo. Jel tu supply? Ne znam gdje je supply. Eno ga tam. Na drugoj strani, jel? Evo vamo, jel za mnom ideš? Tamo ima, bratu ima ljudi tamo. Ima, evo lika, jednog ja imam 4 srceta. Ja imam više, digaj. Na mitu gore. Fino je opremljen jedna njega. Gdje je supply pao? Evo vam, gore. Misliš da ima gore neko? O, ima sigurno. Leđa! Tu. Bježam još jednog, bježi, ja imam srce i pol. Ko me ubio? Pa ovaj lik. I mene. Sa strelom. Jebi ga.
Znaš koliko je moj skin veći od tvog? Kad čučim. Jes, vala nije. Ja sam veći, sad si ispod glup. Ko je veći? Ja. Ljudi, stavite u komentar ko je veći, jel Šime? Eto, stavite u komentar. Ja ću da sam ja veći kad sam veći. A piše ti veći. Ja viš da sam veći. Ha, jesi ispod glup, bož dragi. Ništa ljudi, ostavite like, share, subscribe, koment i... Normalno komentirajte da smo izgubili zbog golda. Znači sve jednu partiju da smo izgubili zbog gold skula 1337 zato što je on kriv za ovaj poraz. Izvini, ja kad sam izgubio partiju, ja sam livo. Nema. To je nebitno. Bitno da smo mi izgubili sve jednu partiju koju smo mogli pobijediti. Ali naravno i ubili smo nekog, ne kažete da nismo baš nekog ubili. Da, ja imao najveći level 8, čini mi se do sada. De tako stani. Jesi ti normalan? Kako je sam... Ništa je bilo što sljedeće epizode. Ne pusti me da davim više, ne dam se. Ljudi. Sad moram sjest na konja da skočim. Dosta mi te više, gdje je konj? A gdje je konj? Jebot konj, evo moj konj. Princ. Ništa. Crveni konj na zelenom konju. Ajd bog, ode, ništa, odoje, padam. A ljudi vidimo sa sljedeće epizode.